Nunarsuarmi ullut tamaasa meerarpassuit isumaginerlunneqartarput. Nunatsinni ilimagineqarpoq meeqqat tamarmik pingasoriarterutaat isumaginerlunneqartartuusut. Qanoq ililluni meerarisamut imaluunniit meerarisanut pitsaanerpaamik angajoqqaajusoqarsinnaava? Angajoqqaajulluarneq meeqqat pitsaasumik inuunerannik tunniussisarpoq. Filmit tamakkuninnga imallit apeqqutilerlugu ikioqatigiitta aamma alla takusinnaaviuk? Taama taaguutillit peqatigiiffik Kalaallit Meerartaat taakkunani suliarineqarsimasut pitsaaliuinermik assigisaannillu sulialinnut Ilulissaneersunut, Qeqertarsuarmeersunut, Qasigiannguaneersunut aamma Aasianneersunut arlalissuarnut Ilulissani Hotel Arcticimi martsip naanerani takutinneqarnerisa kingorna pissarsilluarsimapput sulinnerminnut atatillugu isumassaminnik. Taakkununnga ilaapput Signe Berthelsen Ilulissani ilaqutariit illuanni sulisoq aamma Niels Henning Jensen Saqqami pinaveersaartitsinermi ataatsimiititaliami siulittaasoq. Siullermik Signe Berthelsen filmit marluk takoreerlugit ima oqarpoq. Tassa ikioqatigiitta uani sammineqartorujussuuvoq, ilaqutariit assigiinngitsut malinnaaffigineqarlutik, perorsaanerup tungaatigut, inooriaaserup tungaatigut ilaqutariittutut qanoq ittoqarsinnaanersoq. Assigiinngitsut marluk uani pineqarput, aappaa immaqa soorlu meeqqatik isumagilluarnerullugit, taava aappaa eqqaaneqartut immaqa uani meeqqat salliunneqaratik, pisariaqartitai aallaavigalugit salliunneqaratik. Taamaattumik tassani immaqaluunniit inooriaaseq assigiinngitsut sammineqarneranni eqqartueqatigiinnissamut periarfissatsialassuarmik uani takusinnaavara isiginnaagassiaq inissisimasoq immaqaluunniit siunertarigaa. Ilaqutariit illuanni sulisutut uku takusatit sumut illillu aqutigisinnaaviuk? Tassa ilaqutariit immaqa perorsaanerup tungaatigut oqaloqateqaraanni, una sakkugilluarsinnaavara isiginnaartitsinikkut immaqa angajoqqaanut nalornigaangamik perorsaanerup tungaatigut qanoq iliortoqarsinnaanersoq immaqa eqqartoqatigalugit tassuunartaatigut una sakkussatut takusinnaavara iluaqutigisinnaalluarlugulu. Ilaqutariit illuanni sulinnermini aamma oqaloqateqartarnermini malugisaqartarsimanerluni sullitami ilaasa filmimik taamaattumik takusaqarnissaq pisariaqartissinnaagaat. Suu, tassa malunnartorujussuugami ilaqutariippassuit assigiinngitsut meeqqat inuusuttuaqqallu peroriartorneranni, ineriartorneranni qanoq killiliinissaq tungaatigut, perorsaanissaq tungaatigut nalornisartut amerlasaqigamik. Taava una isiginnaagassiarannguaq sakkugalugu aamma eqqartuinissamut periarfissiigami. Taamaattumik taanna atorluarsinnaavara ilaqutariinnik, angajoqqaanik naapitaqaraangatta, oqaloqateqaraangatta. Oqaaseq malugivara atorit killiliinissaq. Ja. Taanna oqaaseq ataaseq atoritsigu killiliinissaq. Meeqqanut assersuutigalugu. Oqaaseq taanna qanoq ilaqutariilluarnut pingaaruteqartigiva? Tassa pingaaruteqartorujussuuvoq, angajoqqaat ilaannikkut nalornisarami qaqugukkut soorlu qaqugukkununa killiliissasunga, soorlu meeraq qassinut innassava, qassinut angerlassava, qanoq annertutigisumik atisartaassava, qanoq akisutigisunik, soorlu assigiinngitsut taakku tungaatigut imaluunniit kaasarfimmiussaanik. Pingaaruteqartorujussuuvoq perorsaanerup tungaatigut aamma killiliinissaq ersarissumik peroriartornerani atorluarnissaa tassami killiliissalluni. Kisianni nangiartorpassuit amerlasarnermut aamma amigaataasarami eqqartussallugu killissaq sumiippa. Aamma soorunami tamaavitta assigiinngitsuugatta aamma isumagut assigiinngitsuulluni. Kisianni arlaatigut aamma peqqinnartuarami eqqartuinikkut ujartussallugu suna pitsaanerpaajuva meeqqat killerissallugu. Killilerneqannginnerup inuusuttuaranngulernermi suut kingunerisinnaavai? Killissatik nalugaangamikkut, killissarsiorlutik inuit allat killissaat qaangertoortarsinnaavaat. Soorlu assersuutigalugu tillinniarnerit, aserorterinerit, inuit allat misigissusaat killissaat ataqqinagit qaangiisaqattaarlutik. Meeqqat ilikkanngikkaangamikku killissaqartut suna tamarmik. Tassuunartaatigut taava ilikkanngitsoorlugu tassa qaangiisarneq, aamma imminut nammineq qaqugukkut killiliisarnissamut aamma nalornisarsinnaapput, taamaattumik aamma innarliineq aamma tassani qanittunngorsinnaasarami. Killiliisarneq angajoqqaanit atorluarneqarpat tamanna meeqqamut asanninnermik takutitsineruvoq meeqqat toqqissisimanerannik kingunilimmik. Angajoqqaat killiliisarneq aamma atorluartarunikkut ukiut naapertorlugit pisariaqartitai aallaavigalugit, peqqinnartorujussuussaaq qaqugu qassinut angerlassava, qaqugu innassava, atuariartortussaavoq, ilinniakkerisussaavoq, imaanngilaq nerisassiooqataasussaavoq, soorlu meeqqamut soqutiginnilluni pissuseqaraanni assersuutigalugu killiliinermik, aamma taanna asanninnermik tunisisuugami, asanninnermik naleqarami, meeraq killilerniarlugu pissutigalugu perorsaalluarusulluni imatut piumasaqarfigivaa meeqqani. Taamaattumik tassuunartaatigut takutitsinermi meeqqat inuusuttuaqqallu aamma toqqissinerussagaluarput immaqa aamma angerlarsimarusullutik ilaqutariinnermi ataqatigiillutik. Kisianni meeqqat killilertarneqanngikkaangamik, nammineertiinnarneqaraangamik, killissarsiorlutik, misigisassarsiorlutik, killeqaratik allat killissaat qaangertarlugit pissuseqartarsinnaagami assersuutigalugu taanna sequtserinerit, igalaanik, biilinik tillinniarnerit taakku pilersittoortarput. Taavalu sunniuteqartarlutik aamma ikinngutigiinni, gruppinngortarlutik. Taamaattumik peqqinnartuarpoq, pisariaqartuarpoq aamma eqqartueqatigiinnissaq. Ilaqutariittutut kisianni aamma innuttaasutut aamma eqqartueqatigiinnissaq. Taamaattumik una ikioqatigiitta assersuutigalugu aamma periarfissatsialaavoq, meeqqanik inuusuttuaqqanik sullissisut naapiffigissallugu eqqartussallugu kisianni aamma ilaqutariinni sullissisut. Kisianni aamma nalinginnaasumik innuttaasutut uagut maani assersuutigalugu Ilulissani qanoq uagut iliuuseqarniarpugut, qanoq ikioqatigiissaagut innuttaasutut angajoqqaatut iliuuseqarsinnaavugut. Ilulissat nunaqarfiit ilaannit Saqqamit peqataavoq pinaveersaartitsinermi ataatsimiititaliami siulittaasoq Nielsine Jensen. Aamma taanna atorluarsinnaasaminik eqqarsalersitsisimavoq. Eqqarsalersitsigamik qanoq ilillunga tunniussisinnaanerlunga uanga sullitannut. Taava pinaveersaartitsineq siulittaasuugama tassani nunaqarfimmi taanna takorluuleqqavara, taanna aqqutigalugu tunniusseriarnissaq. Soorlu angajoqqaanut, meeqqat pineqartillugu angajoqqaanut qanoq oqariartorsinnaasorilerpit? Tassa siullermik pinaveersaartitsinermi ataatsimiititaliaq ataatsimeeqatigeqqaassavara. Taavalu qanoq ililluta angajoqqaanut tunniusseriassanerluta timitalernissaa eqqarsaatigissavarput. Aserorterinerit tillinniarnerillu Saqqami qujanartumik akuttusut oqaatigaa. Akuttoqaat tamakkua, kisianni soorunami pinaveersaartitsilluta taakku sakkussat pissarsiarisarput. Soormi taava taamatut naammattuukulanngitsigissusi? Imaassinnaavoq angajoqqaat Jusugut heqeersimaarsimasugut. Neriuppunga. Tassa imatut paasisinnaavakkit angajoqqaat allat aamma heqeersimaarnerusariaqartumik oqariartorfigерusukkitit. Suu. Qanoq oqarfigerussagaluarpit? Tassa heqeersimaarnerput ingerlattariaqarparput. Aamma suli heqeersimaarnerusariaqarpugut. Filminik takutinneqartunik suliarinnippoq Gunnvá Justesen, peqatigiiffik Kalaallit Meerartaat, taanna ilaatigut oqarpoq: Siullermeerluni angajoqqaanngorluni amerlanernut pilluarnartorujussuuvoq. Allanulli unammillernarluni pikkunarsinnaasarpoq. Taamaammat angajoqqaanngornermi unammillernartut aqussinnaanerit pillugit inunnik oqaloqatigeeqqaarsinnaanissaq pingaaruteqarpoq. Filmit ikioqatigiitta sulisut Qaqortumeersut ilinniarsimasut suleqatigalugit suliarineqartoq aamma oqaatigaa. Filmimi ilaqutariit titartakkat ulluinnaat ineriartornerilu ukiuni 14-ini malinnaaffigineqarput ilinniarsimasullu sulisut ilaquttallu apersorneqartarlutik. Minnerunngitsumik erseqqissartariaqartoq tassaavoq isumaginninnerlunneq isertukkatut aamma pisarmat. Meeqqat toqqissisimanissaat anguniarlugu pingaaruteqarpoq inersimasut meeqqat atugaannut tappinerulernissaat aamma iliuuseqarlutik. Isiginnaagassiami toqqissisimannginnermut tunngatillugu takutitatsinnut assingusumik misigisaqarsimaguit iliuuseqarsimavit? Qujanartumik isiginnaagassiami takusatsinni inersimasut amerlanerit erinatulli qisuariartarput meeqqanik toqqaserlutunik takugaangamik. Maliup atugai malugineqapallammata paaqqinnittarfiup ilaqutariinnilu sulliviup aammalu angajoqqaajasut ilorraap tungaannut saatsitsipput. Taamaalilluni Maliup peroriartornissaa toqqissisimanartunngorluni. Sinerissamiit, Joorut, Qaqortumiinngilaq, sumiittugut una? Tassa Narsamiippugut. Sunaana takutileripput? Tassa Narsami meeqqat atuarfiat nutarterneqarluni naammassiliivippoq. Iserterfigineqalereerpoq, taakkua pillugit ilanngutassiaqassuugut. Taava aamma maani Narsami ujaqqeritoorpassuaqarpoq. Taavalu aamma Narsarmiit ilaat ujaqqeritooq pulaarlugu takutitassaqassuugut. Isiginnaarluarisi. Maani tassa arsaattarfeeraleertussaapput pinnguartarfeqarlunilu. Taava uani aamma skolegårdimi aamma pinnguartarfinni anginerulaartuni tulluartunik sanassapput. Uani tunuaniissagami nukarliit anitsiartarfianni mikinerusunik tulluartut. Qujanartorujussuupput aamma pinnguartarfilersoramisigut nutaanik. Narsami meeqqat atuarfiat nutarterneqarluni ingerlallualereerpoq silataalu aamma pinnguartarfissaqartoq paasivarput. Maannalu illup iluanut iserluta Narsap atuarfia alakkarteriartigu. Nutaartaavoq aamma tamanna? Ja, tamanna aamma nutaartaavoq. Sanasarfik ukiut arlallit aternikuunani maskiina ulorianarnerput. Nutaaginnaavinik atortulersarluni aamma. Luksus. Ivalu, soorunami manna taama igalaaqartigu, aatsaat taama igalaaqartigu. Tassa kananiikkami inersuaq. Sceeniliortoqarsinnaavoq, nipilersortarfeqartussaavoq kanani, taava isiginnaartitsisoqarsinnaavoq, sceeniliortoqarsinnaavoq isiginnaartitsisoqarlunilu. Taavalu igaffik aamma kananiikkami aamma nerisitsineq takanani aamma ingerlasarsinnaallutik. Tassa qaamanissaa pisariaqaqimmat. Atuarfigissaartorujussuanngulerpusi. Qungujulaannartunngoqqavugut. Una angajulliit anitsiartarfigissavat, taava nukarliit aamma ikani anitsiartarfeqarput. Suli nukarlerpaat aamma sanaartulerpaat aatsaat maannakkut. Sumut? Tassalu. Makkua immikkut atuartitsinermut inissaapput. Klassillu mikinerusut aamma ilai maaniillutik. Klasseværelseeqakkami tassa uku tamarmik samunga. Taava uani qaninnermiillutik nukarmiit. 4. til, nej, angajulliit. 8. til 10. klassit inaa aamma makkua. Inga Avannarleq nukarmiit inigivaa. Taava immikkut atuartitsinermi piarivissimaqisut. Immikkut atuartitsisut aaqqanut inaat torersuivittareersimavoq. Nuannerpallaaqaaq isilaarusukkutsi isilaasaarput. Inerujorujussuupput. Nuannersorujussuuvoq maanna. Akulliit. Immikkut annertusakkami atuartitsiviit? 4. til 8. klassiniitit immikkut annertusisamik atuartartut. Qassiuisut maannakkut? Arfineq-sisamat. Arfineq-sisamat. Tikeraartut ilanngullugu. Maaniittarput. Arfineq-sisamat. 239 maannakkut. Allanngoralaartarput. 29, ja, 27-sissaat ilinniartitsisut. Taava. Assigiiaakannertorujussuupput taakku tamarmik. Garderobersuaq kisimi allaaqutaavoq. Aajuna taava kamillartarfigigatta, skooqassannginnatta. Aajuna atisaajartarfik skuuertarfillu. Atuartamavimmi kamillaanis. Ja. Isersimmateqassapput. Isersimmateqassapput. Qatserisartut piumasarivaat isersimmateqarnissaat ikuallattoortoqartillugu skuunik aalernissaq akinnassinnaagami. Taavalu aniffissaq igalaamineqarsinnaalluni. Taamaammat pingaarpoq aamma isersimmateqarnissaq. Anartarfiit. Taava. Kukka fjernsyneq. Tassa touchscreen imaattoq. Hvad hedder det her? Smartboard taartaa suli nutaaneri. Smartboardininngaanniit. Taamani nikulersunaana. Tassa aamma nukarmiut 4. 8. klassit Anitsiartarfiani. Katersuullugu oqaloqatigisagaanni soorlu tamaaneeqattassapput. Sila ajortillugu maani anitsiartassapput. Suu. Skaaveqarratsitoq tamarmik atuartut. Taanna igalaakuloqannajuna. Igalaakuloq. Nutaaq. Nutaaq tassa. Aasanna. Alakkalaartariaannaagaluarpoq. Ja, suli sanaartortoqarpoq. Una kisimi atilerpoq. Tassa. Taqqakkua allaffeqarfik, fysikkertarfiit, nipilersortarfiit, iggaviit taqqamaneeqapput. Taakku aatsaat aasami atilissapput. Taavalu nukarliit atuarfiat aamma nutarterlugu aatsaat aallartippaat aniakaammata. Illoqarfimmiiqanngikkunik maannakkut maanga illorsuarmi isaagamik. Taava nukarliit illoqarfimmi anipput. Taava nukarliit sanalerpaat. Qamani suli sanaartorput? Ja, sanaartorneq tamakkerluni juulimi aatsaat naammassissuaq. Ilinniartitsisut inissaat aamanna iggaveeraqarlunilu pisissariarami. Taava piareersartarfissaat aaqqanni qarasaasiaqarlunilu kopeeriviit taqqamaniissapput. Tassa tamanna aasami piareertissanik ilaavoq. Taava atuagaasivissuaq aamma aana. Takilaarniarsi. Sisamanngorneq tallimanngorneq atuakkat nutsertissaavaat ilinniartitsisut. Atuagaasigissarput. Ja. Ulloq affaa suliarisarakkit. Narsarmiu Peter Lindberg ujaqqerituujuvoq. Suliarpassuimi nunanit allaneersunit ujaqqanik nuannarisalinnik piniarfigineqallattaasarpoq. Taava ujaqqat suut suliarisarpigit? Tuttupitsit? Tuttupit, Nuummit, Grønlanditsit, Qaqortukiit, Uusinkiit, Sutalitsit. Maani eqqaamiippugut ulikkaarama aamma. Tassa ulikkaarpoq? Ja, tassa aallertariaannaavoq tamaani, tamaani. Kisianni angalaaqqaarlutik aallertariaapput. Amerlanerit asuli qutsissimiikkami kusanarnerat. Arsuminngaanniit, qamannga iluatungaaninngaanniit uku Uusinkiitsit. Tungujortartarlu aamma aajuna. Ja, tassa arsup eqqaaninngaanniit. Tassa inuppassuit piumasaqartukuluupput, aappaatigummi uuminalaartarpoq taanna, imannaattuussappat, imannaattuussappat. Sanasinnaavit taamaat, taava misilinniartarpara tassami naammassisarpakka. Nunatsinnaanngitsoq, nunat allaminngaanniit aperisarpaannga soorlu ujarak silisinnaavit taamatut. Nalunngikkaangakku tassa silissinnaallugit taamatut formia sanaattarpakka. Tassa suliassaqartuaannavipputit? Tassa suliaqaannavittarpunga. Ullaarminngaanniit aallartittarpunga, computerip saavaniilluni. E-mailit akisassat internettikkummi aamma tuniniaasarama. Taava apersiinnaavittarput taakkuuteqarnersunga, taakku pissarsinnaavigit soorlu taama. Naammaginneq ajoramikkit tuniniakkakka. Malinnaasinnaavimmi? Malinnaasinnaasoquluuvunga. Soorunami apeqqutigigaangamikku taakku pissarsinnaassuarli makku ujaqqat. Assigiinngitsunik imallit, assut piumasorujussuusaramikkit. Maani kisimi pigigatsigimmi kujataata tungaanut. Allamik silarsuatsinni soqannginnami taama katitinikut amerlatigisut. Ujarak ataaseq tigitsigit immaqa arfineq-marluk assigiinngitsunik imaqarsinnaagami mineralinik. Imaappoq inuussutissarsiutigivat? Inuussutissarsiutigivara, ja. Kaavitsisinnaavara. Soorunami ilaatigut soqarpiarneq ajorpugut, ilaatigut peqangaatsiartarpoq, taamaallaat kaavitsisinnaavara. Kikkunuku pisiortornerusut? Internettikkut tassa. Silarsuarmi immaqa Europami, England, Tuluit Nunaat, Tysklandillu. pisiortukuluupput. Siornatigut USA pisisaraluaqaat massakkut uniimmigami taava Europa ingerlanerupput massakkut. Sanaartorujoorpunga. Sanaassanik ujarlerama makkuninnga sanaassanik. Taakku sunaapput? Nuummiitsillu Sutalitsillu. Una kusanarpiannginnami, suli naammassinneqannginnami. Aserortoorsimagakku, taama saniani ilisimagakku. Aajuna aserortoorsimagami. Taamaalisarput. Illoqarfik. Nunami kiissit allaat pisiniartarnikuupput makku Panama tamakku mikisuaqqat. Allaat tupigusuttarpagut pisiniartut. Taava akuttassami peqariataartarpoq. Brasiliani kingullerpaaq eqqarsaatigiliasaraluarpaa kisianni pisissoqartarpoq tassanngaanniit aamma. Nammineq pinnersaatilissanik ulikkaraluarput. Maaniunneq Narsami tamakkulerisaqangaatsiaq qasiginngikkuni qanoq ippa? Tassa peqangaatsiaraluarpoq. Qaniinnarpoq massakkut. Siornatigut peqangaatsiarpoq. Ilaatigut alakkalaaginnartarlugu taakku. Sannavik. Silisarfik taakani. Maluginiartartugut soorlu tuttupikkiiteqartaqissinarsormiut. Makuannersuut eqqaani. Naa akuttusinikuuqqaat. Siornatigut pissarsilaarpugut. Aamma nassarsapileratta.